Secerah langit sore ini, karya burung gereja. Secerah langit sore ini aku beranjak memutar waktu untuk lepas dari kelam kalbu. Sudah cukup aku melarat dalam penyesalan. Tertunduk selama hari berputar, aku mengemis harap di peraduan. Benarlah aku telah salah memilih pandang, sehingga yang kubayang adalah tawa terindah, padahal aku hanyalah pecundang. Pada dahan langit sore ini aku menggantungkan keyakinan bahwa aku tak akan lekang sekalipun diterpa badai bergelombang banyaknya. Aku tak akan melerai asaku walau dicakar ganas oleh sekumpulan nyinyir yang berkembang. Aku akan tegak. Aku akan menemukan jalan untuk mencapai kebahagiaan. Sebentar lagi senja berpamitan pulang kepada air keringat yang merangkas perjuangan. Dan esok aku akan ada di sana pula untuk menjadi pemenang dari kompetisi yang dilahirkan Tuhan. Sekarang waktunya bersiap, membersihkan badan dari daki penyesalan yang menyelubungi aku dari dunia, tempat manusia berjuang untuk menaikkan keluhuran. Bekasi, 15 Juli 2019.